T'a pa kẽed fo tʋʋm teedẽ wã ye. Baa tɩ sãn da me b maanda publicité namba sõor wʋsgo, fo sã n pag zĩis wʋsgo, a pa wat fo me nengẽ yaar kɔ na yɩl tɩ wẽngã wooge leb n ya woto yaa tɩ fo mengã sẽn na n tʋmã wã, fo tog n dɩka bãngrɛ a mitbã nengẽ na yɩl tɩ fo me yellã a tõog n yalgɛ la a tõog n talle barka. A ligd yell sã n wa tõnd bɩ a pʋgẽ me bɩ y ningrẽ me tɩ ligdã kẽede. Ligd yell sã n wa media wã yaa sẽn tõn wʋgɛ hal wa tʋg n deeg sɛb sõma tɩ tar barka, fo me wʋgdame n tʋg n ta be tɩ ligd yell sã n kẽedẽ me bɩ f kẽede. Dĩinã pa yetɩ f tʋm n yɩ talg wɛ, fẽn da tʋma ligdã yĩng ye. Amr bni As, nabiyama alayhi salatu wasalam wa n baoola la daara ye tɩ b tɩ yeela t'a rɩka zab teedã n bog n wa zakẽ t'a sɩd rɩka zab teedã n bog n ta mik tɩ nabiyaam yõkd ko nabiyaam roog n ges yĩngr n sig tẽngre. Amr bni As, mam dat n tʋma fo zabra ye tɩ f tʋ zabe n tõoge la f sã n wa na n yãka ligd bedre n kõ fo. La Amr bni As yet wẽn tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam tuuba me na yɩl islaama. Mam tuuba nabiyaam nonglem yĩnga, pa ligd yĩng la m tuub ye. Nabiyaam yeele sallallahu alaihi wasallam: Amr bni As, arzɛg barkama a sõmba tal a sõmba yɩ ned sẽn tar bark nengẽ wã. Arzɛg sõngã a yaa neema n tar barka, yaa ned me sẽn yaa neen sõng n tar bark nengẽ la a tog n zĩ. Yãmb ne dũni wã arzɛka t'a mobil bɛda t'a étage rãmba la a bõe, yaa mumin nambã yĩng la Wẽnd yiisa koe, yaa kifra namba wãnna. Qul hiya lilladina amanu fi lhayati dunya, neemã wã fãa yaa mumin nambã yĩng la Wẽnnaam yiisa n dũni ka dɛ la a kõ ya sor bal tɩ kɩf namba me wẽdg n kẽ la laasra khalisatan yawm alqiyama be la pa tõn kolga kɔa. Bril gomda maana nidg pãnga a ne media wã tʋʋma n tõog n sãyg Wẽnnaam dĩinã tɩ tõnd me bɩ a wankatɛ yʋng n nanda. Mam tẽega Amerik naaba a Trump wɛ a zabame wɛ a yeelame tɩ yãmb sãn dat tɩ taasd sẽn yaa zɩl n be ne la a yã wẽnga tõk media wã la yaa b sẽn maana n deeg yẽ naamã ne yẽ me n goama kɔa bala yẽ goama yo media wã n deeg yẽ naamã. Donc rẽ la yẽ yaoog n yãa wẽnga yãmb n da sãamda ne dĩinã, yãmb ra pa yãa wẽnga la b ra pa yãa wẽnga ne rẽ wɛ. Neb n na n tʋg n wẽ tẽng n kʋ tɩ b bas b fase la b tʋg n dɩk lislaambã sʋʋrã n sãyẽgdẽ tɩ yaa lislaambã wẽ. Nebã me reegdrẽ ne la b ne yã rẽ la boomda pa yãmb n da wẽngd woto la b n dee yẽ naamã la a yeelẽ tɩ media wã pa sõmade t'a yaa wẽnga. Donc bãmba nengẽ wa ya woto la tõnd nengẽ wa d bãng t'a yaa neer tɩ tõnd sã n taasda ne dĩinã. Wẽnna yolsd sũyã n kõta, Wẽnna paasd barka. B ra yeelame tɩ tõnd sõs ne nebã arzẽn yelle t'a arzẽna yelle yaa a zĩ bʋg la tõnd na n sõs ne nebã yaa dag no ya wi bara arzẽna dag noor meng la ad biig n paam tɩ yaa neemã ne wala fo me paamame tɩ bɩ t'a kogla arzẽna dag noor n zĩig yaa dũni rẽmba meng fo ba mid ned zu-noog n ta fo wɛ. B nabiyama alayhi salatu wasalam a yeelame tɩ pagb gʋrpa yiib n be yẽ zãma wã pʋga yẽ pa yãb laylay la b yaa ne wẽns yã bugum koamba: qaumun ma'ahum siyatun ka adnabi albaqari yadribuna biha annas wa nisaun kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimati albukhti alma'ila. Zãma yiib n be bugum koamba yẽ pa yãba la b na n waame pɛdbã yaa rapa bɩ yaa neba rapa hũna bɩ maana neba b tara sãb sẽn yaa niis zoya n tar n pãbd nebã yaa matrak rãmba rẽmba maan gũusgde n pãbd nebã tɩ pa yɩ ne hake tɩ b yaa bugum koamba. A yiib n soaba pagba tɩ b yaa la teedo la b yaa zaala bala ĩmma tɩ yaa teedã moka n yĩnga tɩ be yɩɩnga walma fo geta mora yembre me yet pag ninga fo geta la teedã zug n ne yãada fãa. Wẽnna yaafdo ning tɩ kãngã buud n yĩ gilgde nina kell n dɩk zipã wa wed pak n be mengã n gilgde o yã wã yaa a yaa la teed la fo pag sã n yi yã wã tɩ fo zĩ tɩ moi je suis d'accord fo nebã fãa na n tʋma ne fo pag t'a bãnge ese ned yardame tɩ ned fo pagã pɩʋg tɩ ned ne fo zĩ t'a maan tɩ a pʋg-kãngã mashallah poorẽ wã sõma tɩ fo yaa ra wa n zĩ sakdame la a tɩ pʋg-kãngã tara gaafare t'a tara kɛgba tɩ fo zĩ tɩ yaa wã fo pagã sakda kelgr la fo sã n bas fo pag t'a ba luda mengã n yɩ fo ratame tɩ b yeel woto wɛ med nin-kẽemã yembrã ne biig na n naag n yik sɩlga nin-kẽem zẽn zẽka pa ninga pagã hijaab kɔa tɩ biigã zĩ n tara gesg n tara gesg nin-kẽem yetɩ fo pa tõe n ges zĩiga to la la min haqina an nashufa yaa tõnd fãa hakɛ tɩ d ges wa yi bɛɛl wɛ pag sãn yi bɛɛla fo fe n tõe n gese d fãa n na n ges bala wa b yita woto la nabiyama alayhi salatu wasalam bãmb n yɛɛla b ya bɛɛla yãmb pa yã mosa bɩ tɩ fo sã n yãba bãmb pa be dĩin pʋga b yiisd nebã me dĩinã pʋga kɩllda nebã yiisd fo ne f liimoong to a pag ning sã n pɩʋg f taoorɛ sã n pa f yaa jureeg buudo yet liimoongã sãamdame a jureeg yẽ hadis n wa tɩ pagã kẽna bɛɛla t'a pʋʋsdẽ t'a a nut n kẽnka a pa tol n sãama jureeg tũudmã ye la yaa nebã fãa la nina liimoongõ lengdame dɛ. Rẽnd kɩtame mosã tɩ bãmba sẽn pa zoot b Wẽnda, bãmba n pa be dĩin pʋga la be lengd nebã dĩine. Rẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ b nagba me welga toore. Fo sãn yã b zuta ya wo yʋgemd zɛgr bala t'a tʋka kũnununu moosã mi yetɩ sãne a sẽn be zĩig ning fãa be b ne tɩ bãmba pa kẽed arzẽn la yde to pa na wʋm arzẽnã yũuge. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wa inna rihaha, la tõnd bãng tɩ arzẽnã yũugu la tujadu min masirati kada wa kada wa fi riwaya 500 am. Arzẽnã yũugu t'a wo tɩ fo pa ta arzẽnã yʋʋm kobs nu zĩig tɩ fo wʋmda a yũuga. A rẽ yĩnga ned sã n tog n paam yã wã dag noorã n koglga yaa miime tɩ ned neemã ye be n yɩɩd yẽ la yʋʋm kobs nu zĩig fo sẽn wʋmd bũmb yũugo, fo togd n dẽn la a noorã tɩ ned neemã ye yɩɩd fo. A rel arzẽnã dag noor ya woto b yẽ yaa tʋʋm koamba la d na n gome. Bala tõnd pa tõn gom arzẽnã koam meng goam ka rũndã, arzẽnã meng pʋgẽ teeda meng pa tõn gom wa. Bala tʋʋm koamba menga hadis n wa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ arzẽn biiga sã n kogs arzẽnã dag noore, a paga sũ-nooga la a mes n koll n koll n konga, a na n yãg n yikame n lebg n loe a sẽn wʋm t'a sɩda n kogsd noorã kɔa. La a sẽn yik n kong n loe a tʋʋm koamba la a ne tɩ yaa sẽn kolldame wudg n pake noorã. Hadisa pʋga t'a tʋʋm koamba sẽn na n pak dag noorã, arzẽn biig sẽn yã tʋʋm koamba sã n paas n da yã Wẽnnaam tɩ reng taoora a lut n maana la sujud n sãm tɩ a yẽ la a soaba tʋʋm koamba sẽn ya woto sãn paas n da bãng Wẽnd kʋdgã, a naan n loe maan sujud maana tʋʋm biigã n sãm tɩ a yẽ la Wẽnde a neermã la a yalsrã la a alhaala la a ra bãnga Wẽnd t'a min tɩ pa Wẽnd la woto ye a yẽ tʋʋm koamba la woto de. Donc arzẽn koamba tõnd na n sõsa a zĩ bʋgɔ b yã be étage rãmba, étage n yaa yɩng ne a pʋgẽ nina rɩkda le tõnd dũni vɩtnda wã pa wẽnd taab dɛ. B yẽ yaa pagba a yẽnda la goama sawat fãa sẽn niid pagba. Ibnu Kathir tafsɩrã pʋgã yeela woto la tõnd karsãmba yembre tɩ ko kaba nog dao tẽme tao ne yaa sora yɩ bɩ ka ma ro ya ro dao la pa bɩ haor muso gigi ye nina sã n yuuga dũni wã yẽ meng soolmã yalmã a sẽn be zĩig ninga pagba sã n ka be ko sawadg ning pɩʋgrɛ tõnd kell n nia pagb n kõ a saag sẽn niid pagb zĩig ninga ka wa tõnd sõsa zĩig koɛɛg woto. Y kɩtame wã tɩ arzẽna yella a pa yel bil dɛ, arzẽna yella ya yel bedre zĩig la ning tɩ ãdem-biis nins sẽn kẽb arzẽna b rɩɩb pipi na n ye zĩif sãoorɛ mi wedga zĩif n yã la mi wedga zĩif n yã sãoorɛ. Arzẽna koamba yaa sẽn kae la bãmb tara sẽn kae n be be la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet fiha ma la aynun ra'at wala udhnun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Be arzẽna pʋga nifr sẽn pa yã tʋbr pa wʋm sũur pa tagsa yelle yaa wa n be beene wã. B rɩl kɩtame mosã arzẽna yaa d yel t'a yaa zag noog bala yaa ka tõnd wa zu-koɛɛ-kãngã pʋga d pa tõnd sɩf arzẽne la tʋʋm ning tõnd sẽn tõnd kẽne arzẽna yẽ nabiyaamã wʋsgã yẽ zugdɛ التوحيد الخالص واجتناب الشرك. Yaa wẽnda yaa pipi tõnd yɩlg wẽn yembga propre tɩ sũurã nong Wẽnde, sũurã rat Wẽnde, sũurã bobl ne Wẽnde, dɩk tẽ-sõng ne Wẽnde la a sɩd kẽne sũurã tara kẽne wɛ almanazil bayna iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Yã wã ya gaf wagle madarij salikin bayna manazil iyaka na'budu wa iyaka nasta'in libn Qayyim al-Jawzi شرحا لكتاب منازل السائرين للشيخ الهروي. Ya gaf sẽn ya gaf wagle wɛ sũurã woto wã a tara zagsɛ la a tar sigb zĩisi ned sã n kẽnd a tara a vʋʋsg zĩis wa sũurã tara a kẽna la a zĩndgu la a vʋʋsg zĩis n yek Wẽnnaam n tɩ paam arzẽna de tɩ fo tog n yɩlga la fo zoe n zãag sẽn dẽgemd sũurã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Adam bi sã n maan kaalem lagm n tar ka bee tʋʋm pʋgame yaa arzẽn biyo nabiyaam n yeele sallallahu alaihi wasallam la a tʋʋmã sã n pid ne lagm n taare a ba pa pidde a tʋʋmã pʋgã lagm n taar sã n yã shay'an baa ya kɩdga t'a kẽeda bugum wɛ. D kɩtame mosã tɩ arzẽna a yẽgra la wãnda dɛ l ãdem biigi pa lagm n taara pʋga wo morã da gomd bagrã yella wɛ fo kell n vɩɩm ne bagrã n vɩɩm ne tɩ saoondã n vɩɩm ne tẽn maanda kʋʋbɔ n tɩ rat arzẽne fo ba mi tɩ ya kisg la inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wẽnnaam yaafda yaafa yalma pa lagm n taar soabo tɩ Wẽnnaam pa yaafda la sã n yaa zũnub namba taabã wa tɩ d gom yaafa yelle lagm n taar soaba rɩl t'a tuubde. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. أدم بي بام أرزنا. Rɩl t'a zãag lagm n taare, zɩl t'a zãag nen-kʋʋsgɔ, rɩl t'a zãag yoobo, rɩl t'a zãag zuubu, rɩl t'a zãag tẽn-kãn wẽedɔ, rɩl t'a zãag sũ-kĩiri, rɩl t'a zãag rɩ-baaga, rɩl t'a zãag tʋʋm beeda kõn bãng n sõda fãa gilli, n yɩ wẽn yɛmba, n yɩ rogem tõkda, n yɩ rogdb waoogda, n yɩ wubd hakɩɩka, n yɩ dĩinã gãt ne pʋ-peelem, n dɩk nabiyaam sũnna wã maana nif maagre, n tog n paam Wẽnd arzẽna, Wẽnna kẽesd arzẽna, Wẽnna paasd gilla barka d segl sõngo, Wẽnna yaafd zũnub rãmba n deeg d tõodmã, Wẽnna paasd gilla barka, Wẽnna lebs zãma wã laafɩ moẽ n bas n naag n wa wã. D mi tɩ pa bi-pɛɛlga la d nan pa me wã la a yẽ yaa rab yaopoeed n nan la a waka bɩ yaa rogdbã la yãmb sẽn wa waoogrã. Wẽnna waoog y fãa gilli. D rɩk tɩ message ne lislaambã fãa tɩ lislaam sã n tar sũ-noogo, bɩ na taab n kɩdem woto, d na taab n kɩdem woto la nebã yɩɩda taaba. Yẽ Wẽnnaam meng n maan woto dɛ. Nebã yɩɩda taaba tɩ moẽmba pa wa mam zulukre ninga moẽmba mia fo nanda wankat ninga nebã meng yɩɩda taab kɔa tɩ moẽmba tũusda zuglusã wã kẽnda. Yẽ sɩda bala yaa b mi ba rẽmbo ãn pa mi fo na maana wãna wankat ninga nina tõnd bool tɩ mam tara zulukre, ned meng pa mi fo ye, fo tara zulukre a na maana wãna. Moyl wankat ninga Wẽnnaam meng maanam nebã yɩɩd taab wa baa tẽn tʋʋmba تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض la pa maan taab sũ-kĩir. Rɩl yãmb me ãdem-biirẽ wã woto wã, yãmb me yɩɩda taaba y na n saka rẽ bal koa la sã n yaa wẽnd tũudmẽ wã, ned fãa bao wẽnd tɩ be y fãa sẽn baood wẽnd n dat bũmba yembra be y pa yɩɩd taabe la ãmb maa daraja ning Wẽnnaam sẽn kõ nebã, a kõ yãmb tɩ b yɩɩd taab koa. Wẽnna yaafd fãa, Wẽnna paas zaka barka kota wẽnd tɩ bi-pɛɛlgã sẽn wa wã. Wẽnna kɩta y nif maagre n kõ lislaambã fãa gill kɛpɩ la a leb n yɩ nif maagre n kõ a zakã la a rogdbã yiiba, a leb n yɩ biig ning sẽn na n yɩ sababo a ne pakr n kõ tõnd lislaamba, yɩ pakrɛ n kõ tõnd lislaamba, yɩ d maan ne tafaole tɩ dĩinã tõnd sẽn mam sẽn yell ning n kong fãa bɩ a waanga yaa sababo tɩ Wẽnnaam pak yel-kãensã fãa gill kɛpɩ n kõtɔ. Wẽnna paasd bark la d segl sõngo yʋʋra yẽ na n basame tɩ a yʋʋra d na n kõ yãd karsaaba Sheikh Abdulmuhmin tɩ b vẽneg yʋʋra. لا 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 لا. Yãmb da be gom yãmb da be gom zugu yaa. Ayo. La la la. Bisimilla Sheikh, ad nebã getame, yãmb na n vẽneg yʋʋra. Tõnd me sũyã keemã zĩ-kãngã, yãmb na n vẽneg yaa. Oh, ayo Bon, ايوه، الحمد لله رب العالمين.